Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang Paipai niphai 20 arni All Party Hills Leader Conference ahin pen patirpi ponsi Diphu rongsopi along mass rally paman ponlo. Kachesong ahut Birla Sarda pathu aklam along pen armu kachejeng nangpangchengsi Diphu rongsopi armu chejeng ponsi Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along an pale damsi pinpur alo pajirdam. Diphu Commissioner aphan kepajirdam apinpur alo along jasemet son throk aputhak jongponlo. Kejongpon son throksi lake Indian Constitution along ketokdap Article 244A prapjin pen implement piserak nangji. PGR VGR alongle along kedo kechekebe mate inglong aso kalidet atum aphan tharli serak nangji. Angtan pen kevang a corporation aphan longle pek longle solar project amen pen, palm oil amen pen, CBG Sainik School amen pen longle kachojor ington serak nangji, methang alongle phelang cheraikom thip nangji pu pen danglok son throksi aputhak pinpur alo along jongdun. Implement কৰিব লাগিব, six schedule strengthen কৰিব লাগিব আৰু আমাৰ মাটি বাৰী ৰাখিব লাগিব আৰু এই যিবিলাক নন ট্ৰাইবেল কিন্তু অসমীয়া, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া নহয়, খিলঞ্জীয়া অসমীয়া আদিবাসী আৰু যিমান ট্ৰাইবছ আছে এইটো আমাৰ লগত, হিল ট্ৰাইবছ হওক, প্লেইন ট্ৰাইবছ হওক, আমাৰ লগতে আছে। কিন্তু যিবিলাকে আউটচাইডাৰ, যিবিলাকে আহিছে বিহাৰৰ পৰা, বেংগলৰ পৰা, বাংলাদেশৰ পৰা, সেইসকলকতো মাটি দিব নালাগে আৰু পলিটিকেল পাৱাৰো দিব নালাগে। সেইটোৱে কথা। PGR, VGR ষড়যন্ত্ৰ হৈছে নেকি? PGR, VGR, এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট অৰ্ডাৰো আছে, এইটো এভিকশ্যন কৰিব লাগে। এইটো সম্প্ৰদায়ৰ কথা নহয়, তাতো কোনোৱে তাত থাকিব নোৱাৰে, সেইটো এভিকশ্যন কৰিব লাগে সোনকালে। Kachesong asai kedeng ahut Lorin Jot Gogoi chetongdunsi armu chejeng sai dengdun. Gogoi pen kaningje pon ateng ke Karbi Anglong arlo kedo inglong aso atum kelong nangji ason anta BJP sorkar atum pavir-et. Inglong aso atum kachelong nangji aron abang ke chelongvek nangji. APHLC atum akemang along jakong kepidunji aphansi pini labangso asai kedeng along nangchetongdunlo pusi ningje pon. তাৰ বিৰুদ্ধে এটা বিশাল এটা আজি শোভাযাত্ৰা, প্ৰতিবাদী শোভাযাত্ৰা all party hills leaders কনফাৰেন্সে ইয়াত আয়োজন কৰিছে। অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা খিলঞ্জীয়া জনগণ আহিছে, জনজাতীয় ৰাইজ আহিছে, খিলঞ্জীয়া সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আহি নিজৰ যিটো ঐক্যবদ্ধতা, খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ঐক্যবদ্ধতা, অসমৰ মাটিত আটাইতকৈ যদি ভূলুণ্ঠিত হৈছে খিলঞ্জীয়া মানুহৰ অধিকাৰ। আজি সকলো লুণ্ঠন কৰি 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 অৱশেষত আমাৰ মাটিৰ ওপৰত শেন চকু দিছে। এতিয়া ষষ্ঠ অনুসূচীৰ সম্পূৰ্ণ অধিকাৰ বিজেপিয়ে দিম বুলি কৈছে। News report, KTV News. আমাৰ প্ৰাপ্য লোকেশ্যন অতি সোনকালে Jal Jeevan Mission lake isi rongso rongbot arlo kedo-an arat atum sitame mesen ingthirjir alang kejunlongji aphansi Central Sorkar atum aphan ahin pen isi mesen a-scheme dengponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo sitame Public Health Engineering thihek pen PHE asaikam ahin pen sai dengponsi contractor aphan a-scheme tin along sai dengponlo. Bonta kedamtang ningkan isi ra chitim apor pen JJM contractor atum aphan Assam Sorkar ahin pen bill kipi kavepin ajok Assam angkangpi along kedo-an JJM contractor atum chingrumsi kachesong asai dengponlo. Lasonthotsi kedamtang Paipai niphai 20 arni lethot sitame Assam angkangpi along ghonta 2 apharman JJM contractor atum kachesong asai dengponlo. Lason Diphu rongsopi along kedo JJM Contractor Association PHE Department Karbi Anglong atum patirpiponsi PHE Rural asai hem athengno along ghonta 2 apharman kachesong asai deng. Adap porphai 11 pen anerlo porphai 1 an kachesong asai kedeng ahut CAPHED amaiphu Raj Engleng kacharipon along kongchunbang Kamal Singh Taro pen danglok JJM a-contractor atum chetongdunsi nelitum kelong nangji atangka nangchipinoi pura kehangsar langpon rinti. Pini nelitum bangso kachesong abangke ladak chotle kachesong vong lapu kali. Assam akangpi along kedo-an a-subdivision along kadokave long 46 along sitame bangso kachesong asai dengponlo. Nelitum bangso JJM a-scheme along sorkar nangkepinkhatpon atengsi klemponlo. Sitame kedamtang niphai 1 ra chitim sose pen bill nangkepipedet ajoksi nelitum bangso kachesong asai deng nangkoklo pusi maiphu Raj Engleng pen ningjepon. হৈ আজি ডিফু rural division, Hamren ডিভিজন আৰু উলুবঞ্চি ডিভিজন হৈ আমি ধাৰ্ণাত বহিছোঁ। গতিকে আমি কি কাৰণে আজি ধাৰ্ণা বহিবলগীয়া হৈছে, এই বিষয়ে আপোনালোকে অৱগত, কিন্তু আমি ক'বলৈ গৈছোঁ, আমাৰ অতিতকৈ মৰমৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীজী যিটো সপোন আছিলে প্ৰত্যেকটো ঘৰতে বিশুদ্ধ পানী খুৱাবলৈ কাৰণে, কিন্তু সেই সপোনৰ বাস্তৱত আমি ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত আমি কণ্ট্ৰেক্টৰে উঠি পৰি লাগিছে। এই উঠি পৰি লগাৰ পিছতো আমাক কিছুমান নিয়ম বান্ধি ৰাখিছে আৰু সেই নিয়ম বান্ধি ৰখাৰ পিছত আমি কিছু কাম কৰিবলৈ অসুবিধা হৈ গৈছে। আৰু গতিকে EM ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকে অতি সোনকালে আমাক এই ধন মোকলাই দিলে আমি কণ্ট্ৰেক্টৰ বা ঠিকাদাৰ সন্থাই অতি দুখৰ পৰা হাত সাৰিলোহেঁতেন। গতিকে আপোনালোকে যিটো দিবলগীয়া আছে, যিটো প্ৰাপ্য আমাৰ ধন ঠিকাদাৰবিলাকৰ, সেই ধন অতি সোনকালে মোকলাই দিবলৈ আমি আমাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ এছ'চিয়েশ্যন হৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি কিছুমান বিলবিলাক চেংচন আহি থকা, ৰৈ থকা আমি দেখা পাইছোঁ, আমি পাইছোঁ আৰু আছে ইয়াত আমাৰ ডিফু ৰুৰেল ডিভিজনত এতিয়াও 45 ক্ৰ'ৰ আছে। Bangso kachesong abangke JJM a-contractor atum akesung aputhak sorkar atum aphan kachepaklangji aphansi chesongponlo. Kedamtang apor ahut Assam CM pen kaningjepon abangke nangtum aphan phan 16 GST nangkangthandun abangke phan 6 abangke contractor atum aphan nangchipidetpo pusi ningjelo. Bonta pini arni anta nangpipelang puta kongchunbang Kamal Singh Taro pen ningjeponthu. PHED pen sitame isi dharna aphansi nelitum chingrumlo. Laso dharna aphan chingrum nangkok atheke nelitum akesung chepaklangji aphansi nelitum chingrumlo. Lake okordak Karbi Anglong chot lapu kali. Pini ke All Assam sitame dharna dolo. Lake All Assam Contractor Association pensi pini dharna abang alongtin sitame amen pensi pathikponlo. Laso logot pensi nelitum CPHED pen sitame ardi piponsi All Assam Contractor atum along sitame isi support lo ba alangtum aphan ardi pidunsi nelitum CPHED atum pen tame ya kesung chepaklangji aphansi nelitum chingrumlo. Laso kachingrum along abang ke pi apotlo ma nelitum pini memorandum aphan nelitum thiklo. Memorandum kethik along abangke nelitum isi a-point do, labangke GST. Nelitum akam choklemlo labangke Chief Minister pensi halaso ahut angho pen barlo. 18% adim abangke nangtum GST abangke 6% abangke nangtum aphan ako nangchipithudetpo pusi alangli sitame angho pen barsi laso GST along abangke already office along tame akagos dolo. Ta non an tame laso GST abangke nang kopilo return mane nangpithuthelang. Laso apotsi nelitum laso dharna along tame isi a-point bonaiponlo. Lapen number 2 abang. Nelitum bangso JJM asai amo keklem lake kedopik pen le kechoklemdun lapu kali. Setame sorkar along kacherapdun kenangsot pu pen ajok komatne atum abangke kaprek along pen kachoram lapen komatne atum abangke bang along choram pensi sai klemponlo. Bonta nelitum kepadamtang anta chelong vangvelang. Lasi KAAC CEM Ronghang pen danglok Assam CM Sarma atum akanghon kangjinso dora JJM contractor atum aphan bill nangpivek tha pura kachesong choningri pon rinti. News report, KTV News. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo Tengkaralangso Sanchoma Terang lapen Borthoiso Sanchoma Terang along an Rongkhang havar amei atum pen kachihumri dam. Jaimek along Rongkhang havar amei meiphu Rondhiram Kro, kongchunbang Chesong Engleng, saihem chunbang Chandra Sing Teron, bidisar On Teron, Dhonison Kramsa, Borthoiso Sanchoma Terang meiphu Biren Timung, kongchunbang Rupon Sing Ronghang, bidisar Mondhon Timung, lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Karbi Jutang Asong Rongkhang havar amei atum pen tame pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen ketalon dunji aphan chesik dingsi dolo. Laso along Sanchoma Terang kedo-an atum pen kacherap kachetong kenangsot pu KJA Rongkhang havar amei abitung atum pen mathasi Sanchoma Terang kedo-an along humri dam pen aning kepathedunji aphan chingvai ponsi Paipai chiklo niphai 16 arni pen pardun ron Terang 12 along kahumri damji aphan kengkam chejor ponlo. Lasonsi Terang 6 along an humri damdet pen puthot Paipai achiklo niphai 19 arni adap porphai 11 along Tengkaralangso Sanchoma Terang along an humri damsi kadokave Tengkaralangso Sanchoma Terang atum ke ason ason akesung lapen lamthe chepachoi ponsi pining ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Tengkaralangso Sanchoma Terang atum pen tame chepatedun vekpo pusi KJA Rongkhang havar amei atum pen aphan lamchak chipidun pen aning pathedun do. Lapen arni kangsam porphai 3 apor along Borthoiso Sanchoma Terang along an humri dam do. Bangso kahumri dam ahut Terang atum pen ason ason alamthe chepachoi ponlo. Borthoiso Sanchoma Terang atum pen tame ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along chepatedun vekpo pu lamchak chipidunsi aning pathedun do. Bangso ajaimek along KJA Rongkhang havar amei atum ahin pensi tame ko-ansi jutang kepangtang pon kenangsot lapen jutang pangtang pen ko-an methang aphan ale doji ma, laheihui alamthe tame than tekang pen kejutsi KJA Rongkhang havar amei atum pen Terang do-an atum aphan kesung sonsuri along sitame nang-arjapdun thipji pu lamchak chipi tekang. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.